Ya Habibi ya Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ila yaumil qiyamah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kita akan bahas
ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Kembali insyaallah malam hari ini sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, kita isi ketika kita di dalam penyelenggar dengan sama-sama kita mengaji menuntut ilmu, mengaji kandungan kitab Jauhar Tauhid di halaman 40. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumuhi wa bi asrarihi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumuhi wa bi asrarihi. Setelah daripada iktikad syariah yang atas tiap-tiap mukallaf percaya dengan demikian itu. Jadi apa yang dikabarkan tadi, kita disuruh untuk percaya dan yakin. Su'aluna summa ajarul qadri na'imuhu wajib kabarsil asri wa kul yu'adul jismu bitahqiqi an adami wa qila an tahriqi ma'baini lakin dan khilafu khussa bil anbiya wa man alaihi nusa. Yakni wajib atas tiap-tiap orang mukallaf itu mengiktikadkan bahwa pertanyaan dua malaikat mungkar dan nakir di dalam kubur dan siksanya di dalam kubur dan nikmat di dalam kubur itu tentu ada. Seperti dibangkitkan sekalian makhluk daripada kuburnya, kemudian daripada masuk roh kepada jasadnya, dan anggota dibangkitkan jisim kita ini dengan ain jisim orang ini, maka masuk roh dalamnya daripada sebenarnya. Dan inilah kata ulama Nahrawi. Dan kata setengah orang Mu'tazilah dan bercerai ia sebenarnya, tetapi demikian khilaf itu dikhususkan ia dengan segala nabi dan rasul dan barang yang dikabarkan oleh hadis. Dan ditanya oleh malaikat mungkar nakir di dalam kubur, tiap-tiap orang yang mati akhir balik, kemudian daripada dimasukkan roh itu
kemudian daripada disempurnakan kubur tadi, dikuburkan serta dikudukakannya, dan telah pergilah orang yang menanam sama dua orang kafir, orang munafik, sama dua makhluk itu bangmaran jin, dengan bahasa yang telah diketahuinya di dalam dunia, dan yang itu khusus bagi umat Muhammad. Ditanya pula orang yang mati hasilnya tiada dikuburkan, dan jika telah hancur sekalipun seperti habuk atau dimakan hewan, dan ada kalanya tertanya dua malaikat itu halnya bersamaan atau salah satu daripada keduanya, dan ada kala ditanya orang itu dengan sekalian iktikadnya atau setengahnya, atau barang suatu daripada amalnya, atau daripada salatnya, atau daripada zakatnya, atau dari puasanya, macam-macam binatang, atau daripada hajinya, atau barang sebagainya, dan menjawab orang itu dengan perihal dalam akhir matinya, daripada sifat iman atau kafir atau munafik. Jadi kayak apa sifat akhir hidup kita ini? Halnya kita kena menjawab pertanyaan malaikat dalam kubur itu, ujungnya kita ini. Maka Bahari Malajari mulai bangun guring apa aja yang dilakukan kebaikan ketaatan kepada Allah, niatakan supaya mati beriman. Itu aja. Ngapa aja kegiatan kita nih? Nang kebaikan ketaatan tuh niatnya hendak mati beriman, insya Allah jadi matinya kena. Apa yang ia niatkan? Innamal a'malu bin niat. Mungkin kita berniat hendak dapat pahala, mungkin saja itulah. Tetapi yang paling penting lawan kita, syarat kita untuk masuk ke surga Allah itu mesti iman. Amun iman kadada, biar nang hibah dunia ini lawan ke langit amal kebaikan kita aja, mati kalau beriman rugi kadada. Makanya sidin jangan salah mandap niat, baik-baik mandap niat. Sidin dua malajari lawan di kita, guru-guru kita Bahari malajari lawan di kita, menhendak mati husnul khatimah, mulai bangun guring niat hati berbuat baik lawan makhluk Allah Ta'ala. Nang manakah makhluk Allah itu? Termasuk binatang, tumbuh-tumbuhan, apalagi manusia. Niat hati nak berbuat baik ya sehari-sehari itu jangan kadang berbuat kebaikan. Nang apakah yang dilakukan asal kebaikan itu? Niat hati berbuat baik lawan makhluk Allah Ta'ala. Cuma yang paling penting tadi mulai bangun guring. Kita ini berniat untuk beramal kebaikan, kada lain maksud tujuan ya Allah, mudahan kasana kamari ini ulun melakukan kegiatan perbuatan baik itu nang mubah, nang wajib, nang sunnah. Ulun lihatnya sebuting aja ya Allah, minta mati akan ulun dalam keadaan beriman. Mengulang mati beriman ini biar sedikit amal soleh, sedikit apalagi
beramal saleh kuat, nah, mati beriman pulang untung badan. Nah, jadi jangan lupa tujuan kita hidup ini untuk mengabdi kepada Allah. Yang paling ujung dari pengabdian kita itu minta disertakan iman sampai akhir hayat. Maka mau pada mau nih nangaran mati itu pasti. Karena kau balik kita kada kau indah. Jadi kainan yang menjawab nang ini adalah perihal akhir matinya seseorang tadi, dari sifat imankah, kafirkah, munafikkah. Nah, maka kuasa menjawab ia jikalau ada ia orang mukmin. Nabinya matinya lawan iman, kawat tuh gitu menjawab di kubur. Yang ditakuni oleh malaikat Munkar Nakir. Nah, muninya mati sifatnya mati itu iman. Ketika ia mati keadaannya basarta iman, kau menjawab. Dan kada kuasa menjawab sekali-kali. Kada kau sama sekali doang menjawab ini. Jikalau ada ia orang nang kafir. Binya orang nang kafir biar hafal jawaban pertanyaan dan jawaban malaikat Munkar Nakir di dunia. Misalnya jadi tukang talqin lagi hidup. Nah, tapi matinya kada Tuhan takdirkan kada bersifat iman. Kada berarti yang dihafalnya di dunia ini. Nah, paribasanya biar hafal Quran. Nah, hafal Quran. Sedikitkah Quran? 6.666 ayat. Quran hafal sidin ini orang nang ini, tapi ditakdirkan Allah mati kada beriman apa? Ini yang paling ditakutani. Jangan merasa aman kita nih, iman kita tuh akan selamat di akhir hayat. Jangan pernah merasa aman. Nah, walaupun kita segudang bisi kebaikan, walaupun hari-hari dalam ketaatan, jangan pernah merasa aman dari tabarruknya iman ketika hendak mati. Ini paling dijaga. Iman nina dijaga. Dan terlebih afdal jawab itu dengan kalimat nang musyarrafah. Jawaban yang paling afdal itu kena malaikat batakun marabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma imamuka wa ma iblatuka wa ma ikhwanuka wa ma i'tiqaduka wa man ladzi mutta alaihi. Ujar bahasa kita, marabbuka, siapa Tuhanmu? Jawabannya kalimat yang musyarrafah ini, misalnya ini paling afdal jawab sudah. Nah, terlebih afdal jawaban dengan kalimat yang musyarrafah. Marabbuka la ilaha illallah. Wa man nabiyuka, ini juga sekalinya jawabannya. Nimunnya paham nang kayak ini, nyak ada dengan lain pada la ilaha illallah ini juga. Nah, ada dengan lain nang la ilaha illallah ini juga. Nah, cuma ada saatnya kita mengaji itu bertangga. Nah, bertangga itu biar kita bertahap dari bawah dulu. Nah, jangan berdasar mengaji tangga paling atas,
nang di bawah gak ada tahu di tapuntal kena nah tapuntal kena ini nah kenapa cuma di jawabannya la ilaha illallah hatinya lawan pikir aja Pak cakainya memahami ini dengan iman dengan yakin kadang-kadang sabar tahan itu ya la ilaha illallah ada jenang lain la ilaha illallah ini pangsa benar-benarnya nah waman nabiyuka la ilaha illallah juga jawabannya wama dinuka apa agama ikam la ilaha illallah padahal artinya gitu tapinya menjawab la ilaha illallah inna dina indallahil islam ya kan sesungguhnya agama yang diridai di sisi Allah itu adalah Islam. Amunnya sudah menjawab la ilaha illallah ya kan berarti agama Allah marahnya ini agama Islam. Ada lagi yang menjawab wal islamu dini agama Islam adalah agamaku ada itu lagi la ilaha illallah. Waman nabiyuka siapa nabi engkau jawabannya la ilaha illallah juga sedih. Oh kenapa bisa demikian? Nabi Muhammad itu Rasulullah boleh kelawan Allah kada? Nabi Muhammad itu Rasulullah berarti suruh Tuhan utusan Tuhan bolehnya lawan Allah juga maka ketika jawabannya la ilaha illallah ini itu pang juga wa ma kiblatuka kamana kiblatika Ka'bah itu Baitullah rumah Allah amunnya menjawab la ilaha illallah boleh kawada Allah pada Ka'bah kita milik Allah disebut baitnya Allah rumah Allah wa ma imamuka apa ikutan ikam kadang jawab lagi wal qur'anu imami Quran itu ikutanku la ilaha illallah bang jawabannya juga artinya Al-Quran itu mulai awal surah sampai akhir surah mulai Fatihah sampai An-Nas itu kalamnya Allah. Muninya menjawab la ilaha illallah apa? Bolehnya lawan Allah juga Quran itu yang kalam Allah. Wa ma ikhwanuka ya siapa saudara-saudaramu? Saudara-saudaramu siapa? Dijawab sidin la ilaha illallah. Coba diumutakan pula. Kita umutakan. Kita ini siapa? Kita ini siapa? Kita ini Abdullah. Kita ini hamba Allah. Kamana buliknya? Awan Allah dua sekalinya. Lalu munnya menjawab la ilaha illallah. Buliknya lawan Allah dua tetap. Kadang lagi yang menjawab wal muslimun wal muslimat ikhwani. Kadang itu lagi. Karena sudah jelas. Nah, orang Islam lelaki dan bini itu adalah Abdullah hamba Allah, ibadallah hamba Allah. Wa ma i'tiqaduka apa i'tiqad engkau? Udah kada menjawab i'tiqadi ahlus sunnah wal jamaah kada gitu lagi nang apa i'tiqad la ilaha illallah orang ahlus sunnah wal jamaah itu i'tiqadnya lah ketikanya mengucap la ilaha illallah itu rangkum sudah 50 akaidul iman ini. Jadi sidin itu paham, diberi paham oleh Allah karena belajar. Lalu paham nang dikandung oleh la ilaha illallah 50 akaidul iman.
Nah makanya guru saya lah guru-guru kita melajari mun ikam nih jadi kada paham mulai akil balik sampai ke mati la ilaha illallah. Makna la ilaha illallah itu kada paham, masalah begini aja dalam kubur. Kan ada ditakuni oleh malaikat ma wa ma'itiqaduka, apa keyakinan engkau, apa etikat ikam. Amunnya kada paham nang dikandung oleh la ilaha illallah 50 etikat ini, ayo kawali mengucap la ilaha illallah. Amun inya orangnya waktu di dunia belajar, imbah belajar diberi paham oleh Allah. Muninya kada paham, kada ampih, belajar terus saja belajar, terus dia belajar, terus dia belajar. Kada paham juga mati. Nah ini bukan salah inya, ini memang ketetapan dari Allah. Cuma inya yakin aja, menyimpulkan kawannya nyimpulkan sini. Cuma mau tiki tunggal bijian itu kada bisa. Itu misal 50 aqaidul iman kan mulai sifat wujud, lawanannya ada. Wujud artinya ada, mustahilnya lawanannya ada, artinya kadada, tiada. Dua, memutiki nangka ini nih sidin kada bisa. Kidam artinya sadia, arti sadia kada pemulaan, itu sifat wajib Allah. Mustahil lawan Allah bersifat kudus, baru. Arti baharu, nah ini kada kau menjelaskan arti baharu ini. Aran baharu itu berubah. Aran baharu itu kada tatap. Aran baharu itu kada bergana, berubah-ubah. Arannya baharu, muhaddas arannya. Kada paham kada izin nangkai ini. Cuma belajar itu paham main. Waktu belajar itu paham. Tapi mamutiki tunggal bijian 50 aqaidul iman ini sidin kada paham. Kadang agama sampai ke situ sidin, nah nalar sidin. Nah ini pun kena diberi oleh Allah kakawaan mengucap jawaban la ilaha illallah. Apa etika tiga? Mestinya kan jawabannya etika di ahlus sunnah wal jamaah. Tapi si jawabannya la ilaha illallah. Karena etikat yang 50 itu dikandung oleh la ilaha illallah sudah. Apalagi di sini aku membagi nang 20 tak bagi 4. Nah, nang 20 tadi mulai wujud idam baka mukhalafan lil hawadis qiyamu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam. Kaunuhu kadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. 20 lawanannya 20 40. Nah harusnya di sini satu. Nah Allah menjadikan sesuatu kainat atau ada menyediakan sesuatu kainat. Paham aja sidin ini, cuma membagi nang 4 ini kada kamu pulang. Nang 20 nih dibagi 4, nang mana-mana, nang ngaran nafsiyah, ngarannya nih kada paham kada sidin. Memutikinya nih tuh tunggal pikiran wujud, ini sifat nafsiyah, kidam, baka, mukhalafalil hawadis, qiyamuhu binafsih wahdaniyah, ini sifat salbiyah, kada paham kada sidin ini. Nah, kemudian kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Oh ini sifat ma'ani, kada paham kada sidin ini. Kaunuhu kadiran atau kadirun, muridun, alimun, hayyun, samihun, basirun, mutakallimun. Kada paham kada sidin ini sifat maknawiyah.
Begitu kayak apa gerang makna sifat ma'ani, kayak apa gerang makna sifat ma'nawiyah. Kada paham juga kayak ini. Cuma sidin belajar terus sampai ke mati kada arti kada, cuma tahunya globalnya 50 akaidul iman di sini i'tikadku ni Ahlus Sunnah wal Jamaah. Aku umpat nang ini karena aku belajar, cuma memutiki bikian-bikian kada bisa. Kan manusia ini diberi nalar akal itu berbeda-beda. Makanya Nabi itu lah diberi oleh Allah jawami'ul kalim. Diberi Allah jawami'ul kalim. Bicara sedikit tapi paham orang nang mendengar pandiran Nabi. Mulai orang nang kada bapa pendidikan sampai orang nang bapa pendidikan paham tak? Nah itulah yang Allah berikan kekhususan kepada Nabi kita. Nah, jawami'ul kalim, nah, mengumpul segala pemahaman dari apa nang sidin pandir diberi paham orang. Nah, namun Nabi melajari kita alimun nas biqadri uqulihim, ajari manusia itu menurut kadar akalnya. Nah, dan ini adalah penting bagi pewaris Nabi. Nah, yang disebut warasatul anbiya ini mengajarkan syariat Allah, mengajarkan masakan Allah, mengajarkan akan aturan-aturan Allah, hukum-hukum Allah, ketetapan-ketetapan Allah, sunnatullah. Ini diajarkan oleh pewaris anbiya, pewaris Nabi, itu ulama. Nah lalu ini terpakai hadis nasihat Nabi ini untuk mereka, alimun nas biqadri uqulihim, ajari manusia itu menurut kadar akalnya. Jangan dipaksakan kalau akalnya tuh cara memahaminya tuh kada sampai dengan bahasa nangka itu, maka sia-sia kita menyampaikan yang itu. Biar aja bahasa kampung, biar aja bahasa benua tapi paham, daripada bahasa nang plastik. Tahu bahasa plastik nang di umat bisa panjang, satu kata membutuhkan nalar pemikiran untuk dapat memahaminya. Banyak kalau bahasa plastik non fleksibel, itu apa lagi gitu. Anu kan tahu namun bahasa plastik kenapa ya anu komitmen jalan gitulah, konsekuensi ujarna akan perlu pemikiran kalau lah ujar bahasa kita. Konsekuensi itu apa? Akibat yang kita terima bila kita melakukan yang ini. Bahasanya, pahamnya bahasa yang kayak ini jangan dibawa-bawa bahasa plastik. Lalu kita kain mendengar mau sini ini mendengar taliur kada paham. Orang bahasa sidin deja bahasa benua. Mungkin kita orang Banjar ya bahasa Banjar, orang Jawa bahasa Jawa, orang Madura bahasa Madura. Nah mudah dipaham oleh mereka dengan bahasa harian mereka. Oh kita ini bahasa Banjar nyaman dipaham. Nah jadi mengajarkan syariat Allah, mengajarkan tuntunan Allah, mengajarkan agama Allah itu harus dilihat juga. Kalau bahasa plastiknya tuh sikon, lihat situasinya, lihat kondisinya, itu paham aja paninian, paham kondisi situasinya. Tapi menang sudah bahasa-bahasa lah umat. Nah makanya bukan politikus itu harus bahasa nangka ini. Harapnya bahasa nangka ini artinya sakalimat mandirannya itu dibutuhkan pencernaan dan penalaran untuk memahami kalimat yang keluar dari bahasanya itu tadi. Nah, kainnya di akhirat kita tadi, ada nang jawabannya nang la ilaha illallah. Pertanyaan malaikat mungkar wa ma i'tikaduka.
Lalu ujar malaikat pulang, wa man ladzi mutta alaihi, atas perkataan apa ketika ikam akhir hidup kita. Hidup ikam itu apa? Mandiran terakhir ikam, ucapan terakhir ikam itu apa? Imma ucapan lidahmu atau ucapan hatimu. Nang apa nang ikam sambat di hati, nang apa nang ikam sambat di mulut. Jadi waktu kita mati itu, hendak mati itu napa nang diganam. Ini ditakuninya dua sekalinya oleh nukar nakir ini. Nang apa nang ikam ingat ketika ikam mati? Nang mati kenapa ikam ingat? Duit kah, harta kah, anak kah, bini kah, laki kah, pangkat kah, jabatan kah, sertifikat kah, amas kah, duit kah, apa-apakah, gawian kah, atau ikam ingat Allah kah? Ketika ikam hendak mati, ini jujur kita menjawab. Jujur kita menjawab. Karena apa yang kita ucap di hati, apa yang kita ucap di lidah sebelum kita mati itu akan nampak kan. Dikubur pun nampak. Lalu enak ada pula. Ini malaikat ini betapun. Wa marrajul, siapakah laki-laki allazi bu'isa fikum? Siapakah laki-laki yang diutus oleh Allah lawan kalian pada taat? Wa fi khalqi ajma'in, dan seluruh makhluk sabada taat. Jawabannya kekena wa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi kita jawaban yang terlebih afdal, bukan menjawab wa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi jawabannya la ilaha illallah. Apa aja yang ditakut oleh malaikat mungkar nakir? Jawabannya la ilaha illallah. Ini paling afdal. Kayak apa ya maksudnya nang kayak ini? Manusia itu bermacam-macam diberi Allah keadaan hal dirinya. Ada yang manusia masih merasa berisi diri, ada. Nah, manusia tuh sampai kehendak mati, inya merasa berisi diri, inya merasa berisi kebiasaan, inya merasa berisi pengetahuan, inya merasa berisi keinginan, inya masih berasa berisi pandangaran, inya masih berasa berisi penglihatan, inya merasa masih memiliki pamandiran. Nang ini nih ada juga manusia nang kayak ini sampai anak mati kena rasa berisi kebiasaan, rasa berisi pengetahuan, rasa berisi keinginan, rasa berisi kemampuan, rasa berisi penglihatan, pandangaran, pamandiran, sampai kehidupan rasa berisi. Ada juga nang kayak ini manusia kena sampai akhir hendak matinya. Ada juga orang manusia ini kadang melihat lagi rasa nang ini, tapi inya merasakan dilihat diketahui oleh Allah. Ada juga nang kayak ini. Nyaka ada lagi merasa berisi kebiasaan, kekawaan, kemampuan, pengetahuan, penglihatan, pendengaran, tapi merasa Tuhan sibuk, inya merasakan Tuhan mengetahui dirinya. Nah ini lain sudah tingkatan orang nang kayak ini hendak mati kena. Lain juga karunia nang diberi Tuhan orang nang kayak ini. Ada juga manusia itu nang diberi oleh Tuhan pandangan dirinya, inya ini nih melihat, memandang, menyaksikan berbuat kada lain melihat rahmat Tuhan. Nah ada juga nang kayak ini. Tadi merasa dilihat Tuhan, diketahui Tuhan, didengar Tuhan, dilihat Tuhan. Ada nang saikong nenek, nang saikongnya nih sampai ke mati, hendak mati kayak ini aja. Nah, merasa melihat kebaikan Tuhan. Nah, termasuk dirinya, inya memandang
kebaikan Tuhan atau bahasa kitanya rahmat Tuhan. Nah, ini melihat dirinya nih, bamata, bahidung, batelinga, bamuntung, ini rahmat Tuhan. Berdiri, berduduk, rahmat Tuhan. Berjalan, berpandang, rahmat Tuhan. Bagawi, beristirahat, rahmat Tuhan. Minum, makan, rahmat Tuhan. Bernapas, rahmat Tuhan. Kadang yang dilihatnya lain pada rahmat Tuhan. Rahmat Tuhan aja yang dilihatnya. Ada orang yang kayak ini juga. Ada juga orang yang diberi oleh Allah Ta'ala rasanya kadang berisi diri lagi. Nah ini nih, nah rasa kadang berisi lagi. Jangankan berisi mata, telinga, hidung, muntung, jangankan berisi pemandiran, penglihat, pendengar, pengetahuan, keinginan dan kekuasaan. Dirinya aja kadang melihat ada. Dirinya seorang tuh kan melihat dirinya tuh ada. Nya ada manusia yang kayak ini dijadikan Tuhan. Inya ada melihat dirinya. Apalagi melihat penglihatannya, pandangannya, pemandirannya. Ada jauh sama sekali begitu. Dirinya seorang aja nya melihat ada. Ujar bahasa tasawufnya lebur. Lebur. La mawujud illallah. Kada denang wujud hanya Allah. Amunnya nang kada denang wujud hanya sidin aja, ningarannya lebur diri hamba tadi lawan Allah. Jawabannya kita dikubur la ilaha illallah terus. Lain adalah ada juga kita jawabannya amal saleh aja. Amal saleh dinampakkan, dinyatakan kenal oleh Allah, berwujud baikong jadi kawan lawan dirinya dikubur. Misal seorang ini senang puasa Senin Kamis, mati kena haram kawannya dikubur. Siapa ikam ini emas benar, harum benar, nyaman benar dipandang, bagus benar pemandiran suara, pitiknya rami benar tupang lawan inya nih. Lawan makhluk ini sekalinya si makhluk tadi bepada aku ini puasa ikam ketika ikam hidup di dunia, aku ini sedekah ikam ketika ikam hidup di dunia, aku ini sembahyang ikam ketika ikam hidup di dunia. Bisa kayak ini kena dinyatakan Tuhan mau kan ada rame. Rami benarnya ada karasaan dikubur kiamat nang di atas dunia mau nang dikubur tanang dah bujuran tanang buktinya kada ada lagi nang bebulik ya ada yang nang bebulik tanang sudah di dalam sana. Inya bakawan mun anak baulah anak bakawan kira dikubur kada ada lain amal saleh juga. Amal salah jadi kawal juga kita dikubur, tapi bentuk wujudnya pun mengerikan. Bau harum, ada nyaman dilihat, bumbu yang parut, mau kepala, paning mata melihatnya. Itu amal buruk. Ini misalnya amal dusta, ini amal ghibah, ini amal menipu, ini amal berkhianat, ini amal mencaci, ini amal menghina, dijadikan Tuhan makhluk. Lalu dalam kubur ini kata hutanan ujar sinang bau harok tadi, aku ini adalah gibahmu di dunia. Ikam juga menyambati aibnya saudara ikam ya kayak ini. Jadi bau harok makhluk tadi di dalam kubur ini mengawani kita biar makanan nyaman, mun ada bau harum di hidung kita
kita nyaman nah kayak apa aja kan kita makannya. Kayak apa yang tersiksanya orang dengan yang menjijikkan ada di hadapannya kayak apa ya? Bahasa plastiknya apa? Fobia kan? Fobia itu kan kadang ibaratnya lah, ya kan? Ya kan? Ini orang nih nah melihat sesuatu yang menjijikkan, walaupun ini tuh pada disiksa, tapi dikawan-kawan lawan yang menjijikkan, di luar tersiksanya orang ini. Dipukuli ada, tapi dikawan-kawan lawan yang menjijikkan lawannya. Contoh, seseorang misalnya ketika hidup di dunia ini, nah diandap di mana? Oh, diandap misalnya di Pecerenan, di got diandap, maka gotnya itu nang bau luar biasa. Diandap di situ, kayak apa tuh tersiksanya ya? Sampainya ucap udah mau ditempeleng daripada diandap di got ini aja. Artinya ditempeleng itu sekali aja sakitnya hilang. Amun nang ini uma atas siksa. Nah jadi apa aja amal baik dan buruk lawan di kita ini nang jadi dominan kawan kita di kubur kita. Makanya ujar kuitan bahari unda nang naik kada berharap anak, unda kada berharap keluarga, unda juga. Jadi kita ini tampul hidup ini jangan berharap nang hidup. Kita jadi amuninya kena kita mati dikiriminya, dihaulinya, ditahlilinya, lah nya kirim sedekah dengan kita. Alhamdulillah. Muninya kadem kita sudah. Jadi kayak ini misalnya kita mahal kuitan kita, mahal pakaian pada tuan kita. Jangan anak minta balas kena anda mati jangan dihauli juga jangan. Ini amal kita ini. Dia dah kena sudah mati dihauli kan oleh anak kada kan. Usia tadi lah berharap lawan anak mahauli seorang mati hari ini esok anak mati juga apa ben siapa nama mahauli ya kan gua jadi kubur bah dan ai ujung kuitan mati juga kai kami ya maka aku berharap ikam nah upau deh rugi nih. Jadi kita-kitanya juga cuma menurut adat kebiasaan jarang-jarang mati nanti bayi ini tak. Biasanya tak dulu abahnya juga mati daripada anaknya. Cuma ada juga yang tak dulu anak mati daripada abah. Jangan kayak ini, jangan sama sekali kita berharap lawan yang hidup. Kalau Tuhan aja berharap. Minta syafaat itu lawan Nabi Muhammad aja. Cuma Nabi Muhammad itu dihidupkan dalam keseharian kita. Kenapa maksud dihidupkan itu? Sunnah sidin itu dilui. Jadi itu hidup sidin itu di mana-mana. Bila orang nggak bisa sunnah sidin itu hidup sidinnya nggak ada. Anak berjalan di bawah sunnah Nabi berjalan gitu kalau. Nak makan di bawah sunnah Nabi makan. Nabi makan kayak apa? Diingat digenang. Oh Nabi makan kayak ini, makan kayak ini juga. Berarti hidup Nabi, sunnah Nabi nang hidup, gawian Nabi nang hidup. Berarti ini lain gawianku, gawian Nabi. Jadi lawan Nabi ya, lawan Allah minta rahmat, lawan Nabi minta syafaat. Mati nak ini rumah bahagianya berjumpa dengan Allah bertemu lawan Rasulullah untung banget nanti. Jadi kita-kitanya juga kenapa ini harus dihabarkan karena Nabi menghabarkan ini supaya mengapa supaya banyak makan perbekalan untuk kubur. Bakal kubur ini disiapkan karena apa pun paling afdal la ilaha illallah ini ya banyak isi samu pahamlah. Makanya ujar ulama syariat ujar ulama fikih ikam mengucap minim sehari 300 la ilaha illallah
zikir lisan la ilaha illallah. Karena ini juga yang paling afdal kita menjawab akan pertanyaan kita di kubur. Jangan diinting-intingakan, ini pasti ini kan mati. Amun inya kita di dunia ini ada cuma sehari aja sekali dua membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, sekali dua ampe, kali dua ampe. Maulid ini kita menjawabkan kita juga waktu di dunia ini, waktu kita tuh banyak kita gunakan untuk berpandir dan sia-sia. Merasa ya kalau udah aneh, montong nih digunakan pandir nak ada berbeda, bahkan untuk digunakan untuk mencaci, menghina, menggibah, memfitnah kan orang lain. Caranya montong nih digunakan untuk la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bahagianya orang ini mati kena. Kita nih kadang menyasal lagi. Kadang mau ucap la ilaha illallah banyak di dunia ini, kadang menyasal lagi untuk hari ini. Nah bang hati kita tahu maka tahu kenapa aku sedikitnya mau ucap la ilaha illallah waktu hidup itu menyasal kan. Ujar si mayit tadi, ya Allah hidupkan ulun sedetik, sesaat, sehari barang di dunia. Ulun kadang lagi ulun ucap lain pada la ilaha illallah aja. Ujar malaikat terlambat nangai, terlambat makacilan, terlambat marinai, terlambat kaya, terlambat sudah mati. Ini kenapa lagi dibelikan? Pian terima apa yang pian lakukan di dunia? Mun sedikit pian mau ucap, misalnya nih seumur hidup tota-totanya samiliar kali aja membaca la ilaha illallah samiliar. Enggak segitu tuh Pak. Kainanya tak ada nang seiko, ada aja 100.000 seumur hidup, 100.000. Lain juga loh nang samiliar kali tadi membaca la ilaha illallah seumur hidup. Ada nang seiko, ada juga pang 1.000 seumur hidup 1.000. Lain dua lawan orang nang 100.000 tadi. Ada dua yang hidup di dunia ini sekali aja la ilaha illallah. Umat ini banget mana? Hah? Karena kasih bahan sasalnya kita dikubur. 6 miliaran kali ini aja menyasal jadi kubur masih. Kenapa? Kadang dan tambahi lagi. Puja Tuhan aku juga mengaturakan nikah. Aku juga mengaturakan nikah. Jika aku aturakan 1 miliar kali, si anu ku aturakan 100.000 kali, si anu ku aturakan 1.000 kali, si anu ku aturakan 10 kali, si anu ku aturakan sekali aja. Nah lalu ujar malaikat kisah ikam tumpang seharian berapa kata yuk sehari. Ada catatannya kita. Pandiran ada tulisannya. Ini memandir buah jagung, ini memandir buah sawit, ini memandir jambu, ini memandir mangga, ini memandir kemarau, ada sing banyuan, mandir banyu aja. Membisukan kamarian banyu aja nanti pandir, mencarikannya. Banyu-banyunya nanti pandir dicarikan ada banyunya. Nang saikung tika ada banyak bunyi. Mbah ambilnya tong buatnya ke motor, cari akannya mesin robit, cari sumur namanya nah lewat inya nambah pandir banyu-banyunya seharian sagayung mandi kita dapat banyu. Nang anu nikah ada banyak bunyinya. Nah bunyinya la ilaha illallah. Mau masuki orang nang kayak ini gitu. Nah ini pentingnya beringatan itu oleh kita. Nah, banyak benar yang tak buang waktu pun ini. Banyak benar yang sia-sia waktu pun ini. Setengah abad sudah aku berumur. Banyak benar yang sia-sia waktu pun ini. Ya Allah,
ampuni ulun ya Allah. Minta ampun lagi nang tabuang-buang tumur tuh udah. Nah, mbah minta ampun nang ada nang tasisanya. La ilaha illallah. Minta. Nah, jangan kayak Abu Nawas. Kan Abu Nawas itu kisahnya mbah makan menangis. Mbah makan menangis. Ada orang lain mbah makan menangis. Lalu ditakoni orang kan apa biar menangis, pacang lapar pulang di sini. Kan kanyang rasanya, begitu pacang lapar pulang gitu. Keinginan kita tak jangan sampai juga akhirnya kita menangis. Sebelum kita tuh menangis, sebenar-benar menangis kita dikubur, baik di dunia ini sudah isi kesempatan hidup ini lawan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Montong nangka ini bermandir. Hati nangka ini berucap Allah, Allah, Allah. Napas kayak ini berbunyinya napas hidup, hati hidup. Napas hidup, hati hidup, diri hidup di dunia kada sia-sia. Jasad ini kada rugi. Nah, gawian baik muntong banyak berucap la ilaha illallah ketimbang berucap nambah. Nah, banyak bersalawat lawan Nabi. Mudah-mudahan kita lah dijadikan oleh Allah akhir hidup kita mengucap la ilaha illallah, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Wallahu a'lam bishawab. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah. Ampuni dosa ibu bapa kami ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami ya Allah. Ampuni dosa istri kami ya Allah. Ampuni dosa suami kami ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami ya Allah. Ampuni dosa sahabat-sahabat kami ya Allah. Jiran-jiran kami ya Allah. Tetangga-tetangga kami ya Allah. Dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepada-Mu, di dalam beristighfar kepada-Mu, di dalam berzikir kepada-Mu, di dalam beramal ibadah kepada-Mu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun maaf lahir batin dunia akhirat. Usikum manafsi bi taqwa subhanallahi wa bihamdihi. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya